Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Агроклассене ҫул уҫӑ. Ку енӗпе Чӑваш Республикин агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем пулӑшас тӗллевлӗ. Пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене кам ӳкернӗ? Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ квест-экскурси ҫамрӑксене илӗртет. Залра ларма вырӑн та юлман. Шупашкарта Донецк оперипе балет театрӗн гастролӗсем ӑнӑҫлӑ иртрӗҫ. Ял пурнӑҫне сӳнме парас мар, ӑна пур енлӗн аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем йӑла-йӗркесене упраса хӑварас, ҫамрӑк ӑрӑвӑн патриотизм туйӑмне аталантарас, гражданла хастарлӑхне ӳстерессипе вӑй хураҫҫӗ. Тӗрлӗ ыйтӑва ветерансем республика ертӳҫипе Олег Николаевпа йӗркеленӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Иртнине пӗтӗмлетме, малашлӑха палӑртма. Шӑпах ҫак тӗллевсемпе Чӑваш Енри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем ҫулсеренех республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулаҫҫӗ. Аслӑ ӑру ҫыннисем кӑҫал та сахал мар ырӑ ӗҫ тунӑ. Вӗсенчен пӗри – ентешсене халалланӑ кӗнекене анлӑлатма шухӑшлани. Эпир малтан ӗнтӗ хамӑр союз, ял хуҫалӑх министерстви пӗрле ӗнтӗ кӗнеке кӑларнӑччӗ, энциклопеди агропромышленный комплекса. Ҫав энциклопедине пирӗн пур ветерансемпе кӗреймерӗҫ. Халӗ ҫавна шута илсе ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле ӗнтӗ пирӗн ветерансен союзӗ ҫак кӗнекене кӑларма шутларӗ ӗнтӗ, йышӑну турӗ. Редакцин совечӗ пур, халӗ ӗнтӗ материалсем хатӗрлетпӗр ӗнтӗ. Ҫак кӗнекене ӗнтӗ камсем паллӑ ҫынсем пур, Ҫавсене кӗртесшӗн. Ялсенче ҫамрӑксем сахал юлни, культура ҫурчӗсен алӑкӗсем ҫинче ҫӑрасем ҫакӑнса тӑни ветерансене уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Яш-кӗрӗме хулара пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тӑван тӑрӑха каялла тавӑрас тесен вӗсене ҫак тытӑмпа кӑсӑклантарма пӗлмелле, шухӑшлаҫҫӗ ветерансем. Ҫак тӗлӗшпех вӗсем шкул ачисемпе студентсене тӗрлӗ предприятие экскурсие илсе ҫӳреме те, агроклассенче ятарлӑ уроксем ирттерме те хатӗр. Ҫак тӗллеве лартнӑ пӗтӗм техникумсене Колледжсен теме пулать ӗнтӗ, ку пӗтӗм енлӗ колледжсене. Вот халь ял хуҫалӑх пирки калаҫатпӑр. Вот яла валли мӗнле профессисем кирлӗ, уйрӑмах ял хуҫалӑх отраслӗ валли ӗнтӗ. Унта малтанах вӗсем чӑн малтанах ӗнтӗ, паллах, ял хуҫалӑх валли вӗсем вӗсене кирлӗ ҫынсене илӗҫ. Вӗсем ҫавӑнта вӗренсе тухса яла кайса ӗҫлесшӗн ҫынсене илӗҫ, мала илмелле ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ ҫавсене хатӗрлеме паллах эпир ӗнтӗ вӗсене тата тӗрлӗ енлӗ майсем туса паратпӑр ӗнтӗ. Пӗр вӑхӑт ҫамрӑксем ял хуҫалӑх тытӑмне сахал тупӑш паракан ен пек йышӑннӑ пулсан, халӗ вара вӗсен шухӑшлавӗ самай улшӑннӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Паллах, хальхи ӑрӑвӑн тӳпи ҫӗнӗ технологисен аталанӑвӗнче те аван курӑнать. Ҫӗнӗлле ӗҫленӗ технологисем те кӑмӑла каяҫҫӗ. Енчен те эп хуҫалӑх ертӳҫинче 12 ҫул ӗҫлесен ҫын та ман хуҫалӑхра 40 ытла тракторччӗ, 15 комбайнччӗ, СК-5 Нива теекен комбайнсем. Вӗсен танлаштарсан паянхи комбайнсем, паллах, вӗсем питӗ вӑйлӑ. Вӑл пилӗк комбайна, паян икӗ комбайн та ҫав ҫӗрсене пуҫтарса кӗртме май парать. Тракторсем те ҫавӑн пекех питӗ хӑватлӑ тракторсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тытӑмӗнче нумай ҫул вӑй хуракан предприятисем ҫавра ҫулне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш хлебопродукт тата Шупашкар элеваторӗ ҫӑнӑх кӗрпе ытти продукци туса кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем республикӑри ҫӑкӑр завочӗсене ҫӑнӑхпа туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленность ӗҫченӗсен кунӗ умӗн вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫӑкӑр вутпа мар, тарпа пиҫет тенӗ ваттисем. Чӑн та, мӗн чуль вӑй-хал тӑкмалла уй-хирте ӳссе ҫитӗнекен тыр-пулран кӑпӑшка ҫӑкӑр пӗҫерсе ҫийиччен. Республикӑра кӑҫал тӗш тырӑ культурисен лаптӑкӗ пӗлтӗрхинчен 20 пин гектар пысӑкрах. Тыр-пул та кӑҫал ӑнса пулнӑ. Аграрисем юлашки 30 ҫулхи рекорда ҫӗнетнӗ. Ӗҫе вӑхӑтлӑ пурнӑҫлама фермерсем техникӑна ҫӗнетме пултарни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енри ял хуҫалӑх техники туянма каякан тӑкаксем. тӑкаксен 40 проценчӗ патшалӑх енчен субсидилеме йышӑнни курӑмлӑ пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал 441 единица техника туяннӑ. Пухса илнӗ пуянлӑха вӑхӑтра тасатмалла, тирпейлемелле. Ку ӗҫре вара Чувашхлебопродукт пӗрлешӗвӗн тӳпи пысӑк. Чувашхлебопродукт урлӑ эпир ҫӑкӑр хакне те, унӑн пахалӑхне те сыхласа хӑварма пултарӑмӑр, ҫынсем патне ҫитерме пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш Республикин хыснинче тата продовольственный фонд пур. Ҫак икӗ предприятине пӗрлештерсе эпир ҫывӑх вӑхӑтра пӗчӗк предприятисене, ку ӗнтӗ хушма хуҫалӑх предприятисене, фермерсен продукцине сутма тӗрлӗ меслетсем тупса вӗсене ӗнтӗ рынока кӑларма тӗрлӗ мероприятисем ирттересшӗн. Ҫакна туса ӗнтӗ эпир паллах ӗнтӗ ял хуҫалӑхне пӗтӗмӗшле тӗрлӗ енлӗ пулӑшма пултаратпӑр. Вӑл 90 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Хальхи вӑхӑтра Атӑлҫире тыр-пула тасатса тирпейлекен, ҫӑнӑх авӑртса хатӗрлекен пысӑк предприяти шутланать. Унӑн тытӑмӗнче Шупашкар тата Канаш элеваторӗсем. Ҫавӑн пекех Вӑрнарта, Тӗрлемесре, Вӑрмарта, Ҫӗмӗрлере вӗсен филиалӗсем пур. Паянхи кун пирӗн Чувашхлебопродукт предприяти республикӑри тирпейлекен промышленность предприятийӗсенчен чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Чӑнах та вӗсем ҫулталӑкне 180 пин тонна ытла тырӑ туса илсе, тырӑ илсе ҫӑнӑх туса кӑлараҫҫӗ. Ку ҫӑнӑха ӗнтӗ эпир хамӑр регионта кӑна мар, тата 15 ытти регионсене сутатпӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан производство хӑвачӗ 37 процент ӳснӗ. Ахальтен мар ҫак пӗрлешӳ юлашки ултӑ ҫулта Раҫҫейри чи лайӑх арман конкурсра мала тухать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Йӑлара, хуҫалӑхра усӑ курнӑ каяшсене тасатас, шыва юхтарса ямалли тытӑма ҫӗнетес енӗпе ӗҫлекен предприяти йӗркеленӗренпе кӑҫал 55 ҫул ҫитрӗ. Предприятире 240 ҫын тӑрӑшать. 1967 ҫулта пӗрремӗш хут вӑл хӑйӗн ӗҫ-хӗлне пурнӑҫланӑ. Кӑҫалтан кунта республика экологине упрассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ проектсем ӗҫе кӗртме пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра Вӑрмарта каяшсене тасатакан сооружени тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳре, Патӑрьел районӗнче ҫӗнӗ объектсем хута каймалла. Республикӑри строительство министерстви аталану ҫул-йӗр карттине хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫак предприяти тытӑмне Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай районӗсенчи шывсене, каяшсене тасатмалли объектсем те кӗреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе нумай ҫул предприятире тӑрӑшса ӗҫлекенсене чысларӗ. Ҫак профессире вӑй хуракансен чӑтӑмлӑ, яваплӑ, сывлӑх тӗлӗшӗнчен ҫирӗп пулмалла. Кирек епле лару-тӑрура та ҫухалса каймасӑр харпӑр хӑйне тытма пӗлмелле. Кирлӗ чухне ҫын пурнӑҫне те ҫӑлмалла. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсен талӑкӑн хуть те хӑш вӑхӑтӗнче те пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулмалла. Полици кунне халалласа Чӑваш Енре шалти ӗҫсен министерстви ача-пӑча валли конкурс йӗркеленӗ. «Манӑн аттепе анне полицейскисем» ӳкерчӗксен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта 34 шӑпӑрлан хутшӑннӑ. Общество канашӗн пайташӗсем тата министерствӑра вӑй хуракансем кашни ӗҫе тимлӗ тишкернӗ. Ӳкерчӗксене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Шупашкарти 40-мӗш шкулта ӑс пухакан Игорь Меньшиков, 5-мӗш гимназире вӗренекен Вера тата Любовь Наумовасем, йӗкӗрешсем. Ҫавӑн пекех Шӑхасан шкулӗнче ӑс пухакан София Терентьева виҫӗ ӗҫе Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурса ярса панӑ. Что надо сказать? Прибыл для вручения награды. Прибыл для вручения награды. Молодец! Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче 21 сехетре йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансене халалланӑ «Вызов принят» фильм тухать. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Чӑваш Ен тӗп хулинче тӑватӑ троллейбус маршручӗ улшӑнать. Пиллӗкмӗш троллейбус вара каялла таврӑнать. Кун пирки Шупашкар администрацийӗ ҫулла сасӑлав ирттернӗ. 11-мӗш троллейбус каллех чукун ҫул вокзалне ҫитиччен ҫӳрӗ. Пиллӗкмӗш троллейбус Мир проспекчӗпе, Эгер бульварӗпе, Трактор тӑвакансен проспекчӗпе Маштехникума ҫитӗ. Улттӑмӗш троллейбус Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе ҫӳреме чарӑнать. Саккӑрмӗш Ашмарин урамӗпе тата Яковлев проспекчӗпе ҫӳреме пӑрахать. Тӑххӑрмӗш троллейбус Ашмарин урамӗ вӗҫне ҫитмӗ. Вӑл Эгер бульварӗпе тата Трактор тӑвакансен проспекчӗпе кайӗ. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци пуҫланать. Паянтанпа ачасем хӑйсен ӗмӗчӗсене ҫырма пултараҫҫӗ. Вунӑ сехетре акцие халалласа ятарлӑ пресс-конференци иртрӗ. Унта кӑҫалхи ыркӑмӑллӑх пуҫарӑвӗн уйрӑмлӑхӗсене сӳтсе яврӗҫ. кам хутшӑнма пултарнине каласа пачӗҫ. Акци пуҫарӑвне иккӗмӗш хут Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулта республика ертӳҫи виҫӗ ача ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Вӗсем пурте кӑмӑллӑ юлнине палӑртмалла. Тӗл пулу кашни шӑпӑрлана хавхалантарчӗ. Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тӳрӗ лини ирттерет. Кун пирки вӑл телеграм-каналта пӗлтерчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене вунӑ сехет те 30 минутран пуҫласа 12 сехетчен ыйтаяҫҫӗ. Вӗсен 23 50 06 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама та май пур. Тӳрӗ линине социаллӑ тетелти уҫӑ хула ушкӑнра курма пулӗ. Денис Спирин кӑҫал иккӗмӗш тӳрӗ лини ирттерет. Хура юпа, Киремет аки, Абайка. Пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене кам ӳкернӗ? Нарспи поэмӑна кам ҫырнӑ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин наци библиотекинче Канаш хулинчи улттӑмӗш шкул ачисем хуравларӗҫ. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа вулавӑшра квест-экскурси йӗркелерӗҫ. Чӑваш наци библиотекин кашни пӳлӗмӗ хӑйне евӗр станци пулса тӑчӗ. Ачасен пилӗкшер ыйтӑва хуравламалла. Хуравне пӗлмесен кӗнекесенче шырамалла. Я нашла одно из произведений Геннадия Айги «Золотой венец». Я думаю, ответ именно Геннадия Айги. Правильно. Я ставлю вам 5 баллов. Вы правильно ответили. Елизавета Макарова саккӑрмӗш класра вӗренет. Наци вулавӑшӗнче вӑл нихӑҫан та пулман. Тӑватӑ хутлӑ капмар ҫуртра ҫухалса кайма та пулать, палӑртать пике. Пире питӗ килӗшрӗ ку библиотека. Эп кунта пӗрремӗш хут. Кунта питӗ лайӑх, мана питӗ интереслӗ. Мана анне каласа панӑ Айги пирки. Районсемпе хуласенчи шкул ачисем республикӑри тӗп вулавӑша кашни ытлари тата кӗҫнерникун килеҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама пӗр кун тӗп хулара проект пулӑшать. Наци библиотеки ӑна Чӑваш Республикин вӗренӳ министерствипе пӗрле ӗҫе кӗртет. Ачасем паянхи кун Чӑваш Ен кӗнекисем тата ҫынсем квест экскурсине килчӗҫ. Вӗсем ҫак квест экскурсине хутшӑнса библиотекӑпа паллашаҫҫӗ. Пирӗн паллӑ ҫынсем ҫинчен нумайрах пӗлме пултараҫҫӗ. Кӗнекесемпеле усӑ курса эпир викторинӑсем, тӗрлӗ интереслӗ ыйтусем пуҫтартӑмӑр ҫак квеста. Наци библиотекин чылай ӗҫ-пуҫне Пушкин карттипе хутшӑнма пулать. Ирттернӗ квеста та ҫак проектпах йӗркеленӗ. Карттӑпа усӑ курса кӑҫал вулавӑша 1300 ҫын килнӗ. Пушкин карттипе эпӗ кайнӑ театра, кинона, музейра. Халӗ эпӗ библиотекӑра. Вулавӑшра Пушкин карттипе тата мӗнле ӗҫе хутшӑнассине Наци библиотекин официаллӑ сайтӗнче тата тетелте паллашма пулать. Анлӑ гастрольсем программӑпа килӗшӳллӗн Донецк патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем ҫӗршыв тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсене Чӑваш Енре те курма пулчӗ. Пултаруллӑ артистсем «Малыш и Карлсон», «Пер Гюнт», «Тысяча и одна ночь» спектакльсем кӑтартрӗҫ. Донбасс артисчӗсене Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ хапӑл туса йышӑнчӗ. Ҫакна куракансен хавхаланӑвӗпе кӑмӑл-туйӑмӗ те палӑртрӗ. Гастрольсем ирттерме Донецкри артистсен пултарулӑх ушкӑнӗ «Малыш и Карлсон», «Пер Гюнт», «Тысяча и одна ночь» спектакльсене ахальтен суйласа илмен. Шӑпах вӗсенче ыр кӑмӑллӑхӑн, чун илемӗн туйӑмӗсем палӑраҫҫӗ. Айӑпран тухса лӑпкӑлӑха тивӗҫнӗ сӑнарсем те куракансене тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Шупашкар, Донецк артисчӗсен ҫул ҫӳревӗнчи иккӗмӗш хула пулчӗ. Маларах вӗсем Чулхулара пулнӑ. Пултаруллӑ ушкӑн чӑваш халӑхне чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче «Юнона и Авось» рок-оперӑпа савӑнтарма хатӗрленет. Чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Донецкри ҫамрӑксен театрӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта «Левша», 23-мӗшӗнче вара «Человек из Подольска» спектакльсене кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.